Hmaisabik ah caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuzan caan ah thawngṭha chim ding caan ṭha ka hmuh caah tampi lunglawmhnak ka ngei. Tuzan caan ah i ruah ṭi hna sih law tiah ka duhmi cu Genesis 39 caang khat in caang 20 le caang thum tiang kha si. Le sihmanhsehlaw pakhat hnu pakhat te si lem lo khin tuzan hi cu tropical pungsan deng bantukin ka van chim pah ko lai i tuzan i kan tlangtar cu hi siseh tiah kai van i thim. Joseph nih zeitindah tukforhnak a tei timi te hi chim ka duh. Joseph nih zeitindah tukforhnak a tei timi te chim ka duh mi si. Le rel ding ka duhmi cu Genesis 39 paruknak B nak kan ka rel tuah lai. Joseph cu mipum ṭha muidawh a si. Tlawmpal ah khin a bawipa nupi nih cun a duh i it u si tiah a ti. Joseph nih cun a duh lo i hika ka um ruangah ka bawipa cu a innchung thil kong ah lungretheihnak zeihmanh ngei lo tein a um. A ngeihmi thil vialte kha keimah kut chungah a chiah dih. Hi inn chungah hin amah tluk in nawl ka ngei i a ka sian lomi zeihmanh a um lo, a nupi nangmah dah ti lo cu. Cucaah cun cu bantuk thil ṭhalo cu zeitindah ka tuah khawh lai i Pathian cungah ka sual lai tiah a leh. Nikhat hnu nikhat a lem lengmang nain Joseph nih cun zeihmanh ah a rel lo i a ihpi duh lo. Asinain nikhat cu Joseph kha a rian ṭuan awkah inn chungah khan a vung lut i cu lioah cun inn chungah khan ahohmanh an um lo. Cucaah a angkeleng khan a rak tlaih i ka ihpi ko tiah a ti. Sihmanhsehlaw Joseph nih cun a lektak i lengah a chuak i a angkeleng cu a kut chungah cun a kaltak. Cathiang kan rel Bawipa in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Joseph hi nan theih bantukin a no lio ah a ngakchiat lio ah khan a u le lakah mang a rak man i mang a rak manmi cu pahnih a si. Pakhat cu Joseph a faphal kha leikuang an kal i Joseph a faphal kha a u le faphal pawl nih khan zeitindah ti ti si ahcun an kun an hmai ah an bawk a ti. A pahnihnak a mang cu nikal arfi le thlapa hna kha an lang ciammam i cu vialte hna nih cun an ka biak ti kha Joseph nih mang a mangh tikah a u le pawl nih cun an hua kho tuk. Nangmah pa hi kan lakah siangpahrang ka ṭuan lai tiah maw nai ruah? Mangman pa an ti i a u le nih an hua tuk i an rem lo. Cu tikah a u le rawl chan i a kal lio hna ramcar i a kal lio ah an rak tlaih i kan thah lai an ti khur chungah an rak thlak. Sihmanhsehlaw khur chungah an thlak hna khan Pathian nih a zaangfah ṭhan i an lak ṭhan i chawlet chawhrawng pawng sinah Egypt ram ah khan an zuar ti kha a tuanbia van chim ta ka duh. Cuka hmun ah an va zuar i an va kal i cuka hmun ah cun Egypt ram i an siangpahrang ngan bik hi ka zawn te kan i palh sual tawn mu. Egypt ram i an siangpahrang ngan bik hi Pharaoh a si. Pharaoh nih hin bawi bawi ngan ngan tampi aa ngeih hna. Tahchun ah Kawlram ka chim si ahcun president um nain president tangah maw kha tangah khan Seipiu yi wan ci pingya yi wan ci ti nangan chia yi wan ci ti bantukin bawi ṭhan ah sai ah ci ke bawi bik kan i ngeih bantuk khin Pharaoh nih bawi nganpi aa ngeihmi a um ve. Cu aa ngeihmi a bawi cu Potiphar a si. Potiphar a si. Joseph cu a va kal i cu bawi a simi Potiphar pa i a sal ah khan a va ṭuan e, a va phan e, kuttang a phan te. Cuka lio te cu sal te si he ti a phunphun khi rian an ṭuan ter i sihmanhsehlaw Pathian nih mithmai ṭha a pek ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Joseph hi sal dirhmun tein hei tuak ve hmanh u aw miphun dang Egypt ram mi biaknak dang ah sal dirhmun ah a dir i an hei kuat i an va phakter i cuka hmun te cun rian a ṭuanmi pa te a si nain Pathian nih cu pa cu mithmai ṭha a pek a ti. Ka uar tukmi cu mithmai ṭha a pek caah khan ee ti. Cuka i a ummi siangpahrang hna le cuka i ummi bawi hna cu thluachuahnak tampi hi pa thawng ah an hmu ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nangmah le keimah hi Pathian lung a tonmi fanu fapa kan si ahcun Bawipa kan cung i aa lawmh tikah hin nangmah lawng nih thluachuah na ting lo. Zum lo tu nangmah kam i um mi hma hmanh nih hin dawh na thluachuahnak ah an rak hrawm ve ti kha lang. Egypt mi cu Pathian a zum in si lo cu. Siasal a bia mi dawh an si cu. Sihmanhsehlaw Joseph ruang ah an bawi le hna nih khan hna nih khan thluachuahnak an hmu. Zei ruangah salpa te cu salpa te bawipa ai bochan mi pa te bawipa a tlaihchan mi pa te bawipa duh ning i a ṭhu dir mi pa kha bawipa nih a zoh tik aa lawm tuk i bawipa nih cu pa thawng cun a pawng i ummi a pawngkam vialte zong kha thluachuah an hmu. Bawi pawng ṭhut le cerhkam thlawh ti se kan lai phung tluk ah bawi pawng i kan ṭhut a si ahcun an nehnak ang kiang zar zong kha kan tep cio i kan i hlawk cio ti si. Pathian bia lei ka chim si ahcun Pathian a ṭihmi kam pawngkam ṭhut cu cerhkam thlawh bantuk a si ve. A thluachuah zar kan tep cio tinak a si. Cucaah nangmah nih Pathian na ṭih tikah Bawipa, Bawipa naa bochan tikah hin na chungkhur khar ah na rianṭuannak na company ah na hawi na kom ah na khuami ah na Khrihfabu nih hin na ciangzar kan tep ve na thluachuah kan i hrawm ve ti kha pakhatnak ah chim ta ka duhmi si. Cucaah cute cu nan nunnak thazaang petu si ko seh law aw keimah Pathian ka duhmi keimah Pathian ka ṭihzah ka timi hi mah le cangai khor keimah ca lawng a si lo ka pawngkam ca tiang ah pei thluachuah ar si ka rak phurtu ka rak si ve hi ti kha nan nunnak ah thazaang nan laknak ah cang ko seh ti kha chim ta ka duhmi si. Cu lo cu Pathian theih i ca ka mah lawng thluachuah hmuh si lo cu nangmah thawng in dawh zum lo tu na pawngkam vialte zong nih Bawipa sunparnak an hmuh ve Pathian thluachuah an don ve cu ti kha Joseph nunnak nih pakhat an kan cawnpiak mi te van langhter ta ka duh. Mah cu cun Joseph cu zeidah cang ka ti si ahcun cuka te ahcun a um le ti. Pathian nih khan a daw timi hmai ṭha a pek a zaangfah caah khan a reng kha a kai ti. A reng kha nikhat hnu nikhat a kai chin a kai chin lengmang le cuka i a ummi vialte lakah a lu bik ah Potiphar nih cun a chiah ee. Hi pa hi a fim ruangah a rengkai si lo, a thiam ruangah a rengkai zong si lo. Cun khana mi Egypt mi a si ruang zong a rengkai si lo. Bawipa aa bochannak ruangah Bawipa nih mithmai ṭha a pek i nikhat hnu nikhat a cawisan ee. Mang rak manh lio ah khan phadut ti ah khan bawi ah a cang colh lo cu. Sak lo moi. Mang a manh hnu khan zeidah kal rih kan ti si ahcun hor thuk hna an thlak ta rih cu, sal hna a cang ta rih cu, u le hlawt mi hna a cang cu, a thi ti a timi pa hna a cang cu, a phunphun harnak a tuar thluahmah nain cu a tuarnak a lamthluan vialte cun Pathian bochan bu tein kar a hlang ceu mo le step by step, one by one Pathian nih a cawisan lengmang, a cawisan lengmang kum zeimawzat pi a rauh tikah cun an lak i a bawi bik kha ka si i Potiphar inn i cuka hmun i a bawi bik mi amah changtu bak ah a chi e ti kha a kan cawnpiak mi si. Minung nih hlorh chommi cu minung nih an thlak ṭheo tawn. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a hlorhmi hna cu ahohmanh nih an thlak kho lo tiah Cathiang nih a kan cawnpiak mi a si. Minung hlorhmi sinak nakin Bawipa hlorhmi si hi a sunglawi deuh. Minung nih thangṭhatmi sinak nakin Bawipa thangṭhatmi si hi a ṭha deuh. Joseph cu Bawipa nih a hlorh i cu vialte uktu ah a chia. Sihmanhsehlaw thil biapi tukmi Pathian nih offer kan ti lai ma laksawng pek a kan duh tikah hin a phunphun kan cungah hin caminpuai zoom te caminpuai um ve tawn. Joseph zong cu cu dirhmun a hon dir tikah caminpuai nganpi a hmaika caminpuai phi ding pakhat nganpi a um ve. Satan nih phundang ka chim sia na tukforh tukforhnak kha Satan hmang in Potiphar nupi hmang in a ra e Pathian nih a zoh ko. Phundang ka chim si ahcun Pathian nih a tukforh lo e. Jeim nih Pathian nih mi a tukforh kho lo ti sualnak um lo. Tukforhnak paohpaoh cu Satan sin a ra, hniksaknak lawnglawng Bawipa sin a ra ti. Cucaah tutan i a tukforhtu hi Pathian si lo, Satan nih a tukforh. Potiphar nupi hmang a tukforh. Sihmanhsehlaw Pathian nih, "Aw ka fapa he caminpuai Satan nih a phitter ko hi ka zoh tu anek lai awng hnga maw?" ti kha Pathian nih a zoh ve kho. Cu tikah cun hei tuak u law, bawi ngan taktak, an ram i bawi ngan taktak a simi Potiphar nih nupi a hei ngeihmi a nupi hi mi sawsawh a si lo ti cu a fiang. Hlan lio chan ahcun muidawh lo hna siangpahrang nupi an si khawh a si lo. Annih cu ramkip le khika i khup muidawh bik timi bak i thim bak in nupi an i sermi an si. Cucaah cu a muisam zong aa dawh bak lai fiang ko. Cun a tisa zong a ping yi chin zong a phunphun si lai. Tutan ah han zeiti a duh a ti cu. Potiphar nupi nih Joseph cu a duh i a ti. ihpi dingah a lem ti. A hei duh. A duh tikah zeitluk dak mithmai ṭha hei piak la ka ti. An pa um lo kar la bang ah cun mithmai ṭha ka pek la le rian ngan ngan khi a khinh la le a hei voi lai ning hi a hei nuamh tuk lai ning hi mu. Bawi an bawipa nupi e thli te i rak duhmi minung si zeitluk an dek Joseph ca cun an hei nuamh hnga mu khuaruahhar bak ka si la. Caan ṭha vialte a khunh kong vialte hei piak lai ning pa sep hei ti lai mithmai ṭha hei piak lai ning hi a khuaruahhar bak ka si la. Mak tak si. Mah cu nih cun a duh ti cu. A duh le ti. Ka ihpi tiah ti. Cun Joseph nih pakhatnak ah a lehmi bia cu tunai ka timi kha hi bantuk thil ṭhalo a simi thil hi hi bantuk thil ṭhalo a simi hi bantuk sual a simi hi bantuk bawipa duh lomi thil hi tiah pakhatnak bik ah a chimmi bia te kha recognize sin hi thil cu sual dakaw a si thil ṭhalo dakaw a si Pathian duh lomi dakaw a si cu ti ka fiang tein Joseph nih a hngalh bak u le nau hna hi zawn ah fian lo ding um lo cu nan ti men lai ti zeitindah hi thil hi thil ṭhalo hi zei hi thil hi sual bawipa duh lomi si bawipa ai lawm lomi thil a si tikah fiang tein a nunnak nih a thinlung nih a khansa i a hna theihnak men lawng si loin a hna nih a theih i a thinlung nih a theih i a thluak zong nih a theih i a nunnak dihlak nih hi cu bawipa ai lawm lomi bawipa duh lomi si ti a theih khawhnak cu Pathian he naih tein a ṭhu a dirmi a si caah a si. Nan ka zum lo cun ka chimh hna. Bible ca rel lo bak khin va um. Thlacam lo khin va um. I pum huaha lo khin va um la. Nihin i Bawipa duh lomi si timi hmanh hi na nunnak nih na thei lai lo. Cucu kan ton cio mi si. Keimah hna Malaysia ka um ve le Malaysia hna cu nan theih ko cu kuli ṭuan bak kha kan si cio tikah zeiti va ṭhut i zeiti bia va chim le zeiti va ṭhut va dir zong kha Bawipa duh lomi si hnga maw ti kha a ruak hmanh kan theih lomi thil tam tuk um. Pathian in nai hlat deuh deuh ahcun mi kong ceih zong ah hin Bawipa ai lawm lai lo ti hi a ruak na thei bak lai lo. Pum lo zong hi Bawipa duh lomi si ti zong na thei theng lai lo. Thawhlawm thawh lo zong cheuhra cheu ka pek lo zong a poi lo ti na ruah ko la. Bawipa duh lomi si ti na thei bak lai lo. Joseph nih a nunnak nan dawh ni cu a teh bak in a teh le hi thil cu Bawipa nih a duh lo Pathian hna a tlak lomi si Bawipa duh lomi si ti kha a thinlung le a nunnak pan a khansa cu. Cuti a khansa khawhnak cu Pathian he aa pehtlaih caah a si. Joseph cu Daniel te pawl te pawl cu annih pawl cu zingzan in Bawipa he aa chawn i Pathian bia kha a rel i Pathian bia kha a ngai i Pathian duhnak ah a nungmi an si tikah hin Thiang Thlarau nih an nunnak a umpi hna tikah hin thil an tuahmi a cangmi hi Bawipa duhmi duh lomi si ti kha an nunnak bak nih hin a khansa khawh. Nihin ni tampi zumtu kan nunnak ah cun kan nunnak i kan tonmi thil hi hi cu ai Bawipa duh lomi si tiah kan khansa huaha ṭung lo kan teh huaha ṭung lo si ko lo maw? Cucaah cun Joseph nih hi bantuk a ti khawhnak cu Pathian he aa pehtlaihnak ruang a si. David kha zoh hmanh u aw. David siangpahrang pa rak timi pa kha Pathian he aa pehtlai tukmi a rak si nain chikkhat cu sualnak ah a rak tluril bal ve kha aw Bathsheba rak he a rak tluril i Bathsheba a tluk ril lawng khan a di ma di hlah zeidah tuah kha aa phisin kha aa phisin i ralbawipa kha a auh i Uriah kha a auh i Uriah kha ralram ah a thah i a phunphun a tuah lio kha Joseph nunnak oh sorry David nunnak a rocar tuk ve cu a rocar tuk zeidah tuah maw Bawipa khamh lawmhnak hnangamnak na rak ka pekmi ka rak ka pe ṭhan kan nunnak a rocar tikah hin sual zong sual ah kan rel lo kan nunnak an hin hno lo tikah hin zeiti paoh i um zong kha a poi ah kan chia lo a ruang cu kan nunnak kha thlarau lei an hin hno lo caah a si. Cuti an hin hno lonak cu sual chungah kan pil deuhdeuh Bawipa he kan i hlat deuhdeuh phundang ka chim si ahcun Pathian he biakṭheng ah kan i hlat deuhdeuh tikah cu nun ah cun chuak e sual tei cu chim hlah sual a si si lo timi thleidan khawhnak hmanh khi kan nei huaha ti lo cu dirhmun ah kan dir caah a zeihmanh um lo automatic in kan sung colh ko tukforhnak chungah kan pil colh ko ti kha Joseph nih cun zeiti Pathian he aa pehtlaihnak ruangah khan samangan pakhat ah zei si Bawipa a ṭihmi hna cu ti cu tiva kam i a kheumi thingkung bantuk an si an hram kha tiva ah khan ti kha a dawp zungzal i Cucaah cun an hnah a hring peng. Pathian bia kha chunzan an ruat peng. Cu ruangah cun an hnah a hring peng i thei an tlai peng khawhnak cu cu ruangah cun a si ti kha Salm pakhat ah kan hmuh khawhmi si. Cucaah na nunnak ah Pathian aw a si maw? Minung aw a si maw? Sual a si maw? Sual a si lo maw? Bawipa duhmi a si maw? Bawipa lawmhmi a si maw? Ti kha na nunnak i fiang tein na hngalh khawhnak ka hngalh khawhnak ding ahcun Pathian hi i pehtlaih bak hau. Thlacamnak in, a bia relnak in, nifatin kan nunnak in Bawipa duhnak in kar hlan lawnglawng ah cu dirhmun cu chuah khawh a si ti kha pakhatnak ah van langhter ta ka duh. Khate kha tukforhnak i teinak ding ahcun kha pakhatnak si cu cu lo ahcun sual a si Bawipa duh lomi si ti hmanh na theih lo a si ahcun tei cu chim nai tei nai sai lai lo. Mah kha kha pakhatnak i hika hmun ah Joseph nih a pakhatnak a hmuh khawhmi si. A pahnihnak cu a van peh ṭhanmi cu hi bantuk sualnak hi Pathian hmai ah ka tuah kho lo ee. Hi bantuk hi ka tuah kho lo. Joseph hi pasal ṭha ngai si tiah ka ruah. Mi puitling pakhat a tuah khawh tukmi thil a si. A umpi khawhmi si. Mi nupi he ipi zong kha a ipi khawh bakmi a si. A phunphun in a ruah khawhmi um ko lai nain hi bantuk pasal a si vemi nih hi bantuk thil ṭhalo he ka tuah kho lo. Pathian hmai le minung hmai ah ka tuah kho lo. Amah le mah kha ṭha tein self control a ngei khomi pa a si. Ai sum khomi pa a si. Minung tampi cu kan or kan i sum kho lo si ko lo mei? Kan hmur kan i sum kho lo. Kan mit kan i sum kho lo. Kan kut kan ke kan i sum kho lo. Kan lung nih cun a theih dekmak ko. Kan kaa nih cun a hngalh dekmak ko. Kan thinlung nih cun a hngalh dekmak ko nain i sum nun bak kan nei lo. Tei nun, tei rial nun kan nei kho lo. Cucaah anih Joseph cu si lo. Hi thil cu thil sual a si caah hi bantuk thil cu ka tuah kho lo tiah fek ṭhup tein amah le mah ai tei rial i teimi pa a si ti kha pahnihnak te van chim ta ka duhmi si. Pathumnak ah a van pehmi cu zeidah si kan ti si ahcun mah hi thil hi Bawipa sin i sual dakaw a si. Hi thil ka tuah a si ahcun ka vawlei ah a dih menmen mi si lo. Pathian he aa pehtlaimi dakaw a si. Bawipa nih bia ka ceih lai ti kha fiang tein a hngalh caah a si. Cucaah a timi cu hi bantuk thil ṭhalo cu ka tuah kho lo, Pathian hmai ah hin ka tuah kho lo ee. Cucaah nifatin te kan nunnak i keimah nawl si ko kan timi khi kanmah nawl si taktak lo mah khi. Nifatin ka duh paoh ka nung lai, nan i ceih lo kan timi kha rak si thluh lo. Kan tuahmi vialte a dihlak in Bawipa Pathian cazin ah Bawipa nih kan cazin ah a rak ṭial dih i kan ceih ning tein Bawipa nih bia kan ceih te lai ti kha Pathian bia kan hmuh khawhmi si. Cucaah cun phungchimtu nih a timi cu maw tlangval hna nungak hna nan nungak lio ah hin nan tlangval lio ah hin nan lungthin nih a duhmi kha hmu ko seh law tuah nan duhmi kha tuah ko u. Diriam tein um u, nuam tein um u, lawm tein um u, hi vawlei cung nan nun chungah zeidah nuam tein um ko, diriam tein um ko, nan lung nih tuah nan duhmi paoh kha tuah ko seh. Sihmanhsehlaw a donghnak ah nan tuahmi thil kip ah Bawipa nih bia an ceih hna lai kha philh hlah u. A ṭihnung tukmi cu. Joseph to nih cun khate kha hngalh ka duhmi paoh ka tuah khawh tak ko, ka duh ning paoh kum kho, pum lo zong kum kho, zeiti paoh kum kho, ka mah thu si, ahohmanh ka cungah an i ceih lo, pastor te zong an i ceih lo, Khrihfa pa zong an i ceih lo, deacon zong an i ceih lo, sangupa zong an i ceih lo, nupa zong an i ceih lo, keimah le ka lo te ka duh ning paoh kum la ho dah i ceih kan ti ko. A um zong cu kan um taktak ko men lai sinain maw tlangval hna na lung nih tuah a duhmi na duhmi ka tuah ko, sihmanhsehlaw philh hlah, na tuahmi thil kip ah Bawipa nih bia an ceih lai. Joseph zong nih a theih. Aw, hi thil ka tuah ahcun Bawipa nih a duh lo. Bawipa hmai ka hrimhrim i ka tuahmi thil a si caah hin ka tuah kho lo tiah a ti. U le nau hna, pakhat cu tunai nangmah pumpak i kha kha va si seh la pahnihnak ah application ah chim ka duhmi cu mi cung i na tuahmi vialte zong khi Bawipa nih a hngalh dih ti kha kan philh lo ding ah chim ka duh. Hmeinu hmeipa an si ruangah kan nek hna zong mi khi Bawipa nih a duh bak lo. Na tuah ning te na zun ve te lai. HR ah rianṭuantu company ah rianṭuantu supervisor line leader kan si ruang i kan lai hawi deuh maw, a dangdang holh thiam deuh lomi maw si lo ah Laimi si theng si lo ah a dangdang pawl maw zeiti maw i kan nekmi hna a phunphun i kan timi hna zong khi Bawipa nih a hngalh dih. Phundang ka chim lai. Khrihfabu zongah rianṭuantu tete hna maw, hi Khrihfa upa hna maw, nu upa maw, mino upa hna maw, ti bantuk maw, a phunphun in kan timi hna zong Bawipa nih a hngalh dih. Na tuahmi thil vialte hi Bawipa hnatlakmi a si lo ahcun na cungah a kir dih lai. Ṭih a nung tuk. Joseph nih fiang te hngalh. Potiphar nupi cung i ka tuahmi men si lo hi. Ka tuahmi minu cung i ka tuahmi thil hi Bawipa cungah ka tuah a si. Mipa cung i ka tuahmi thil hi Bawipa cungah ka tuahmi si. Minu cung i bia ka chimmi, mipa cung i bia ka chimmi, minu cung i ka ngiarmi hna, mipa cung i ka ngiarmi hna, thil ṭhalo ka va tuahmi vialte hi Bawipa nih a hngalh dih caah hin ṭih a nung tuk ti a theih caah Bawipa theihmi a si. Bawipa nih a hngalh dih ti a hngalh caah Joseph nih a tuah duh lonak kha a si. U le nau hna, cute cu kan nunnak a biapi. Pakhatnak ah hi thil hi Bawipa duh lomi thil sual dakaw a si. Hi thil hi zeitindah zumtu a simi, Khrihfabu ah a um ve cangmi, Pathian minung a simi nih zeitindah hi bantuk thil sual thil ṭhalo hi ka tuah khawh lai? A pahnihnak, a pathumnak a chimmi cu ka tuah sual ahcun ka tuahmi vialte hi Bawipa kut ah a phan dihmi lawngte a si. Bawipa he aa pehtlai dihmi lawngte si caah ka tuah kho lo ti Joseph nih a tuah lo ee. Cun a palinak ah a tuah lo i a kaltak i ti Potiphar nupi nih cun zeiti a lem lengmang ti a ngol lo kho ee. Satan he mak ngai ve ti u. Satan he a mak tuk i a lem lengmang. A lem lengmang i zeidah tuah kan nifatin te kha ti a lem lengmang ee a lem lengmang a lem lengmang ti rak ka ipi ko ti hei tuak law Joseph ka ipi ko ti tikah hin Joseph nih ipi seh law Joseph nih a ruah dingmi cum ko cu hi nu nih hi ka ipi a si ahcun aa lawm lai i a ka dawt chinchin lai. Hmailei ah a ka dawt chinchin lai i a herh ning paoh in hi nu nih hin a ka bawmh a ka chanh peng lai i kan ka pu a lung ka tlin lo hmanh ah ka pi nih hin a ka zoh sawsawh la la a ka dawt lai ti kha a theih tuk cu. Sihmanhsehlaw ka ipi duh lo sual a si a thin a hang la le cei ka um ma ka ṭhuat te la ma hihi ti kha a hngalh tuk cu. Cucaah cun minung bia ka chim si ahcun a ipi ahcun a ca benefit bak si. A pu nih dawt, a pi nih dawt hoi la. A pu dawt mi dang a pi dawt mi a sang deuh hoi rih la. Cucaah cun mi phaisa hei pek hoi rih la. Hmuh ding mi hei hmuh tuk la, a hei ṭhat khawh ning hi vawlei cung benefit vialte khi hei hmu la. Catluk i a sunglawimi thil benefit le lawmhnak vialte a duh lo ci cen a si a ca ṭih nung tuk. Ral bak si caw. Ral bak a ka huat la pakhat ka dah ka tuah la ti a theih cu. Cu ahcun voi khat te lawng si lo a lem lengmang a ti cu a lem lengmang. Sihmanhsehlaw a duh bak lo a ti. Na ka pekmi thluachuah, na ka hrawmh khawh dingmi benefit, na ka pek dingmi lawmhnak vialte le nangmah nih na ka dawtnak vialte hi Bawipa duhmi a si lo caah ka cohlang kho lo. A herh si le huatnak tu in ko ning. A herh si le thangchiatnak tu in ko ning. A herh si le a herh ning paoh in dantatnak tu ka cungah tlung ko seh. Zeicahtiah na ka pekmi thil ṭhalo tuah ruang in ka hmuhmi lawmhnak hnangamnak le bawi ṭhutdan le a miaknak nakin a hmaanmi ruang tu ah harsatnak tu kaa thim deuh. Hi thil hi Hi thil hi nan mitthlam ah vai siter ve hmanh ula. A nu le pa rum lo tukforhnak in va ruat lo khin na nunnak te khan i tuak ve la. Voi tampi Bawipa duh lo ning in bia lih ka hnih thum van chim ah benefit kan ngah dingmi tampi um si ko lo mei? Hlawknak tete kan hmuh dingmi um. Company zongah hlawknak kan hmuh dingmi tete um. Zeiti maw i van ti te ah kan reng zong van kai dingmi tete khi um. A phunphun te i van ti ruangah kan hawikom zong nih an van kan dawt deuhnak ding khi tampi a um. Lih tlawmpal van chim ah a hlawknak tampi kan hmuh dingmi thil tampi um tawn American ah hin. Kan di cu a poi kan chit ah hoi o lih rang se ko lei te cu a voi khatnak te se ko lo caan ṭha ngai se van ti lo kha ṭhat pa be lo se ko le a hi cu kan ti pa ṭheo tawn te ko. Joseph nun he van tahchunh manu kha bantuk dir hmanh dah dir ve cu. Joseph nih a duh nai sai lo. Hlawknak, miaknak kan pi nih a ka pek ning nak sa cun harnak tu tong ko ning a ti i an pi nih offer a tuah lengmang a lem lengmang nan a duh nai sai lo ee. Nang le kei si si law company hna nih khin a phunphun hna khi bantuk tete hna khin A cozah lei hna nih khin asilo a dangdang hna nih kan ti hna seh le zei kan ti ko lai. A si ko ah, ṭha ko ah kan ti ko la. Khate kha kan nunnak te hi Joseph nunnak hi van tahchunh si lo zeitluk in dah hi pa hi Joseph hi a nunnak zumh awk rak tlak timi hi ruah lo awk ṭhalo ngaingai ka si. Cule cangka cun a ti voikhat cu ti rian ṭuan dingah a kal i ti chungah a va lut ciammam i Joseph cu ti hramhram bak in a tlaihhrem a ti. Hramhram bak in nu nih keipi ko ti a tlaih i a dawh chih e a ti. Satan a lungdong bak lo. Satan tukforhnak ah mak ngaimi cu a duh huaha lo kanmah le kan sining a theih cu vawlei cungah hin ti si tluknak ah tukforhnak an ngan tu tu minung nih hin an sung lengmang mi tukforhnak cu nu ah hin a si pa ah hin sexual desire maw nupa sinak in hi nupa sinak i hawikomhnak le hiti umnak he hi ah an tlu. Pastor siseh, evangelist siseh, Pathian mi hman siseh, Bible cu chung pawl zong ka chim te la cu pawl zong cu an tlu theu tawn mi si. Hi tukforhnak hi a ngan taktak mi tukforhnak, a fawimi tukforhnak a si, a ngan taktak mi tukforhnak a si. Cu dih nu ahcun phaisa, cu dih nu ahcun minṭhatnak, thangṭhatnak, lianngannak, upat peknak maw. Le cucaah Joseph hi hi tukforhnak bak hin a van lem soi tikah tuak u, tlangval a ṭhawng saling, a thazaang um saling mi, a ṭhawng saling mi tlangval kha kha bantuk nih a hon tukforh tikah zeitluk in dah a minung sinak cun a hei hiar ko lai nain, zeitluk in dah a hei duh ve ko lai nain, Bawipa nih a duh lo a ti ruangah ai sum i atu dirhmun ah cun a hung phan i atu cu zeiti hramhram lo bak in a tlaihhrem ti, a kuh e, a tlaih e ti, a zam e ti, a angkeleng zong ai phoih i a tehtak e. Ka uar tuk. Zeidah ka chim duh? Tukforhnak nih hin nifatin in an zulh le an dawi lengmang ko lai. Satan nih hin lam khat maw lam hnih maw a phunphun in an tukforh lengmang ko lai. Na hawikom ṭhan ma an tukforh ko lai. Na nungak in ma na tlangval ma phunphun in an tukforh ko lai. Sihmanhsehlaw a donghnak ah cun ai phet sem lengmang, ai phet sem khawh ti lo ah zei a tuah? A zam bak in a zam ta. A zam bak in a zam ta. Mino cawnpiaknak ah hi kong ka chimh tawn mi hna si. U le nau hna, na darling pa pawl, nan nungak le nih Pathian lei le Pathian karhlannak lei ah bawmtu si loin Pathian i ṭhentu dingah tukforhnak chung an lupi ṭhentu dingah an kalpi hna a si ahcun nungak tlangval i phiat cu a har tuk. Sihmanhsehlaw ṭha tein vai ruat. A herh ahcun na tlangval kha na zamtak hmanh a ṭha deuh men lai ti ka chim tawnmi si. Minung sinak cun aa duhmi nungak tlangval i ṭhen cu a har tuk. Sihmanhsehlaw kei ti duhmi cu hi hi si. Joseph nih cun a har tukmi thil a si ko nain a zamtak bak. Tukforhnak kha a zam a zamtak. Na hawipa nih zudinnak i an tlukter lengmang a si ahcun kha hawipa kha zamtak. Phiuh, kom ti hlah, kaltak ko a poi lo. Na hawikom cu na sung lai. Na hawi ṭha cu na sung men lai nain Pathian nih na caah khanak ah a ṭha deuhmi aan timhlamh piakmi um ko. Potiphar nupi hi a zamtak, a zamtak ruangah sunghnak phun zakip cu a cungah a tlung nain Potiphar nu nakin a let tampi in a lianngan deuhmi Bawipa nih a timhlamh piakmi um ko. Voi tampi aw, tukforhnak kan timi hi kan caah hlawk pahmi tete hi um tawn ve le. Tukforhnak na kaltak ruangah Bawipa nai thim ruangah dinnak nai thim ruangah hin na sunghmi sungzatlak na tonmi hi um len lai nain Pathian nih kha sunghnak kha donghnak ah chia bal lo. Bawipa nih a let tampi in thluachuahnak kan pek ṭhan ko lai ti ka chim dah ka duhmi si. Pathian ai bochanmi cu tak cu aw an sunghmi hi chikkhat lawng si. Sunghnak pin lei ah lunglawmhnak um deuh, thluachuahnak a ngan deuh ti kha chim ṭhan ka duhmi si. A zamtak. A zamtak i atu ka chim kha si. A zamtak ve ruangah thong an thlak ko. An rawi. Potiphar nupi tlehrem a tim hi an ti amah zong nih au an pa chim an thinghang tuk an tlaih le a hlan i sal i a bawi sipi vialte kha atu cu zei ah inn hmanh ah si ti lo thong inn bak a phan. Dinnak a ṭan ruangah thong inn a phan. Thil ṭha a ṭan ruangah thong inn a phan. A hmaanmi thil a ṭan ruangah thong inn a phan. Mi huat a, a, a huah harnak a tong i thong inn chungah a um. Kum hnih chung bak cu ticun a tuar ee. Sihmanhsehlaw zeiti Bawipa ca ai lawm ti. Thonginn chung i dinnak ruangah Pathian ruangah felnak ruang i Joseph nih kha dirhmun a tonmi vialte kha Pathian nih a hmuh tikah aa lawm tuk i atu lio holh i ka chim si ahcun A plus bak a pek. Oh, Joseph, Good job, na tuahmi thil a ṭha tuk a ti i Bawipa cu a mir i aa lawm ti. Thonginn chung ciammam khuaruahhar in Pathian nih rian hon ṭuan ciammam le a hlan cu Potiphar si kha Potiphar nupi ka ti kha mu. Atu cu Potiphar si ti lo. Egypt ram i a ngan bikmi siangpahrang Pharaoh pa tu kha mang a manhter. Pharaoh pa kha mang a manhter ciammam e mifim zeizong vialte nih an thei ti lo e. Cu vial ah cun Joseph cu mang leh thiamnak a van pek ciammam a va kal i Pharaoh siangpahrang pa a mang cu a va leh piak e. Joseph nih atu cu zeiti Pathian nih Joseph cu a zaangfah ciammam i Pharaoh mang in zeidah a tuah kha Joseph cu bawi ah a thim i a hlan ah cun Potiphar tangah Potiphar nupi tangah a rak ṭhu dirmi innchung i a sal le ngeihmi lakah a bawi cem lawng rak simi kha nihin ah cun Egypt ram pumpuluk pi siangpahrang Pharaoh dah ti lo cu amah tluk i a bawimi ahohmanh um ti lo ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Minung nih a rak pek khawhmi cu innchung pakhat ah maw khi mah cu pakhat hmun ah maw bawi kha offer a rak tuah i an rak pek i lawmhnak hnangamnak an pekmi sinain Bawipa a ṭihzah aa bochan ruangah atu ahcun Potiphar pa innchung khurkhar men ah a si ti lo. Atu ahcun Egypt ram a ngan tukmi Pharaoh chang bak ah Pathian nih a cawisan i khuaruahhar cun a miphun mangṭam i tlungmi vialte hna luattertu dingah Pathian nih a cawisan. Cu timi a hmun ah a phakter ti ka chim ta ka duhmi si. U le nau hna, Samson kha zoh u, Pathian nih a no lio tein, a ngakchiat lio tein, a nu pachung a rak chuah hlan tein Nazarite, Nazir mi in chiti a rak thuh i cuticun amah cu Pathian nih khuaruahhar ṭhawnnak a chuah i milian ngan dingah a rak timhlamh mi pa rak si ko lo ma kha? A si te, Samson kha. Sihmanhsehlaw tukforhnak chungah nu cungah Samson kha voi hnih voi thumpi reng lo a tlu i Pathian nawlbia kha ngai loin a um i a donghnak ah cun Pathian nih a kamhmi kha hihi a si ko nain cu dirhmun a phak hlan ah amah nih pei a hrawh dih cu. Pathian nih a timhpiakmi cu a lian ngan tuk ko nain cu sualnak chungah tukforhnak cu a poi lo a ti kha. A nu le pa nih miphun dang na miphun dang nan um lai lo aw miphun dang na nu na duh hna lai lo an ti a poi lo a ti kha. A poi lo tiah ngai lo. Tukforhnak chung i tluk kha Bawipa nih duh lomi chung i va tluk va rilh kha va um len kha a poi lo a ti. A donghnak ah cun zei a si? Capo saihnak ah an hman. An rak ṭih tukmi Samson kha capo saihnak ah nihchuak men ah an hman cang i donghnak cun a mitkuak an khoih i a nunnak a liam. David siangpahrang pa Pathian nih khuaruahhar a thimmi pa bak a si ko nain Bathsheba he an tluk hnu in a phunphun in a um hnu in zeidah cang ve? A chungkhur khar te le fa khuaruahhar in Bawipa nih thluachuah a pekmi a chungkhur khar ah buainak le vainam le i thah le i nawnnak lawngte David siangpahrang pa sinah a tlung ve khah u le nau hna. Sihmanhsehlaw Joseph cu tlangval te a si tein Pathian nih kha tluk i tlangval caah a har tukmi tukforhnak kha Bawipa sinah zeitindah hi hi ka tuah khawh lai Bawipa hmai ah ka tuah khawh lai sual a si ṭung thil ṭhalo a si ṭung a ti i present offer a tuah lengmang mi a la duh lo i a donghnak a tlik in a tlik tak i Bawipa caah dinnak caah felnak caah harnak a tong i thong ah kum hnih a tla nain Pathian nih ka fapa na tuahmi a ṭha tuk a ti i a chuah ciammam i khuaruahhar mi lianngan ah Joseph cu Pathian nih a cawisan ti kha kan hmuh khawhmi a si. Cucaah nang na nunnak zongah kha bantuk kha um lengmang ve ko lai. A har ko lai, har cu har bak ko mu, Joseph ca zong a har tuk ko lai. Thil fawi si lo, kha bantuk tukforhnak kha thil fawi si lo. A sasawhnak tukforhnak men si hoi lo cu e. Challenge taktak a simi tukforhnak, a ngan tukmi tukforhnak si. Voi tampi kan tlu sual tawn ko. Sihmanhsehlaw Joseph nih Pathian bia hram a bunh i Pathian bia hram a bunh i Pathian he aa pehtlaihnak nih a bawmh i cu phundang ka chim si ahcun kanmah holh ka chim si ahcun Thiang Thlarau nih a kan bawmh lila i teinak nun a kan hrawm mi a si. Cucaah cun cu nun ahcun kar kan hlan khawh ve nakhnga Joseph nun nih thazaang la usih law kan nunnak ah thazaang kan petu le ralrinnak an kan petu le luatnak lam ah a kan bawmtu si hram ko seh ti hi tuzan caan ah chim ka duhmi si. Ṭha min si le Bawipa thar thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.